Helo, fel arfer byddwn ni'n neud arbrofion yn y pentre gwyddoniaeth ar faes y Steddfod yn yr haf, ond dyw hynny ddim yn bosibl heddi, felly croeso i gyfres o arbrofion yn yr Ardd. Dros yr wythnosau nesaf, fe byddwn ni'n mynd ati i wneud nifer o arbrofion gwyddonol yma yn yr Ardd. Felly cofiwch alw draw bob dydd Gwener, 11 y bore, i weld beth sy'n o'n blaenau ni. Ni'n dechrau yn y sied gyda'r arbrawf yma. A mae gwestiwn i chi ddyfalu beth yw testyn yr wythnos hon. Beth sydd 'da fi yw 2 Kinder-Ei yn hyn, bocs o hoelon, bocs carbod yn hyn, a eisiau y goffi. Nawr te, beth dwi'n mynd i wneud gyntaf yw rhoi'r Kinder Egg yn y bocs. A wedyn symud y bocs. A fel welwch chi, mae'r hwy yn rowlo ar hyd y bocs. Os na i roi di ar ei thrad, mae'n gwrthod mynd. Na hi, wedi cael ei wneud. Beth sy'n digwydd pan mi symud i nawr? Mae'n dawsio. Ac yn rowlio. Ond beth am yr hoelod yma te? Beth mae'r rhain yn un yn y bocs? Gadewch i ni weld. Rhain yn bod yn od iawn, llai symud o gwmpas, a maen nhw'n aros lle fi'n rhoi nhw. A mae rhai nhw'n aros i fyny, a mae rhai yn gallu gwneud tŵr allan ohonyn nhw. Ond mwy fel gwaith celf a gwaith gwyddonol, bod y cyswllt ambell waith yn un agos iawn. Felly'r gamp ydi esbonio beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Fi'n siŵr bod chi wedi dyfalu, ond jyst rhag ofn, mi ddoi â hwn i fewn. Cwmpawd bach i hwn, sy'n gweithio ni bod y gogledd rhywle fan hyn y tu ôl i fi. Ond, mae hwn yn gweithio fi bod y gogledd draw i'r chwith. A os ai i'r ochr arall fan hyn, mae'n gweithio i bod y gogledd i draw i'r dde. As dim os ble fi'n rhoi'r cwmpawd, mae'r cwmpawd yn deud bod y gogledd yn gwynebu i ffwrdd o'r bocs. Felly, wrth gwrs, y cliw yw, o dan y bocs, mae yna fagnet. Dweud y gwir, mae yna 2 fagnet. Wedi rhoi nhw at ei gilydd fan hyn, ond mae yna 2 fagnet fan hyn. A fel welwch chi, mae'r pegwn y gogledd ar y top, a pegwn y de ar y gwaelod. Felly mae'r hoelion bach yn hyn yn styc, yn dibynnu ar lle maen nhw. A mae hoelion fel arfer, fel darn o fetal, fel haearn, yn mynd i droi mewn i fagnetau bach i hunain, ac welwn ni wedyn maen nhw'n stico yn sownd i'r magnet trwy'r grym magnetig. Felly beth yw dirgelwch y Kinder-Ei? Pam maen nhw'n cael ei effeithio gyn y magnet? Wel, ni'n rhoi nhw ar y magnet, un aros yn ei le, llall yn aros yn ei le, a mae'n bosib mynd â nhw hyd yn oed rownd a rownd. Felly mae yna rhyw ddirgelwch yn y Kinder-Ei fel arfer, felly gadewch i ni hagor nhw. Beth sydd ganddo ni mewn fan hyn yw ceiniogau. Felly'r ceiniogau sy'n cael ei effeithio gan y magnet, nid yr wy. A dyma ni.
ceiniogau yn stuck i'r magnet fan hyn. Wel, pam bod y ceiniogau yn stico i'r magnet? Wel, ydy wedi gweld bod ni gallu cael gwneud patrymau allan o'n nhw. 2, 3 fyna. Allwn ni ychwanegu un arall fyna. Ychwanegu un arall fyna. Ychwanegu un arall fyna. Felly gewn ni hyd yn oed un bach ar y top. A felly mae'n amlwg bod yr ceiniogau yn wedi cael ei wneud o fetal sy'n magnetig. Dyn nhw ddim yn edrych fel petai nhw, achos mae metal fel copor a zinc a tin sy'n cael fel arfer i ddefnyddio mewn metalau fel hyn ddim yn rhai magnetig. A os gewn ni darn o gopor fan hyn o wifren drydan, yw hwnna'n cael ei effeithio dim gen y magnet. Ond os na i gymryd y wifren yma, sy'n wifren haearn, sy'n cael ei ddefnyddio yn yr ardd ar gyfer y blodau, mae honna yn stico i'r magnet. Felly, bod y ceiniogau yn edrych fel copor, haearn yw nhw. A dyna lle mae'r dirgelwch. Mae'r haearn ydy'r metal cyffredin sy'n fetal magnetig. A mae'r maes magnetig, yr grym magnetig yn un cryf. Mae'n gallu dal sawl ceiniog. Yn i weld sawl un eitha ddal. Oedden allwn ni roi falle un arall ar ben hwnna. Na'n iawn. A welwn ni bod hon hyd yn oed yn gallu troi o gwmpas fan hyn. A mae'r maes magnetig felly yn digon cryf i gael effaith ar bethau o'n cwmpas ni yn ogystal a dim ond ar y ceiniogau bach yma fan hyn. Wel, mae'r ddaear yn magnetig. Mae canol y ddaear yn cynnwys lot fawr o haearn. A mae'r haul yn magnetig, gan bod e'n cynnwys lot fawr o hydrogen. A mae yna faes magnetig gen y ddaear a'r haul yn ogystal â'r maes disgyrchiant sy'n cadw'r ddaear yn ei llwybr o gwmpas yr haul. Felly newn ni edrych ar siap y maes magnetig yma, os na i gymryd yr CD yma ar y garden a gwneud siap cylch. Geith hon gynrychioli'r ddaear, neu'r haul, ac yna na i rhoi magnet wedyn i gynrychioli'r maes magnetig o dan y garden fan hyn. A gewn ni weld wedyn os allwn ni weld y maes magnetig. Wel, mae hi'r ddaear yn edrych lawr ar y gogledd fan hyn, ac wrth gwrs fel arfer edrych lan ar y gogledd byddwn ni'n dweud bob amser. Ond gadewch i ni weld beth yw'r maes magnetig. So gadewch i ni wneud hynny trwy roed yr hoelion ar y llun yma o'r ddaear. Yn y gogledd, mae'r hoelen yn aros yn syth i fyny. Mae'r hoelion bach fan hyn yn aros ar ei trad, yn dangos i ni bod yr maes magnetig yn dod allan o'r gogledd ac yn mynd o gwmpas y ddaear a dod i fyny wedyn lawr yn pegwn y de. Mewn ar gwmpawd fach yma. Mae'r gwmpawd fach yma yn cael ei effeithio nawr yn fwy gyn y ddaear hyn na'r ddaear o dano fi fan hyn. A gallwn ni ddefnyddio y nedwydd fach sy'n y cwmpawd yma i ddeithio ni i ba gyfeiriad mae'r gogledd. Felly os ewn ni o gwmpas y cyhydedd fan hyn, mi welwn ni bod y gwmpawd fach ym mhob man yn anelu at y gogledd. Mae hi'n dilyn yr llinellau y maes magnetig fel bod e bob tro ar hyd yr hoelon yma. Mae magnet arall y fi fan hyn.
Eto mae dy fe siap cilch sy'n maes magnetig. Mae hwn ydy'r gogledd a mae'r maes magnetig yn dod allan ar hyd yr hoelen yma a dilyn rownd ac wedyn mynd nôl lan mewn i begwn y de ar y gweiliod. Welwch chi mae'r maes magnetig digon cryf i gadw'r piniau bach yma yn ei lle a maen nhw'n dilyn y maes magnetig. Lle roi rhagor nhw fan hyn i ddangos wedyn sut mae'r rhain yn debyg i beth welwn ni o'r blaen. Allan o'r canol a rownd a lawr. Ond mae yna oniaeth i'r magnet yma achos ni allai rheoli'r maes magnetig gyda hwn. Os na'n newid y voltedd, wedyn mae'n bosib i gael gwared o'r maes magnetig. Wedi mynd. Os na i gynyddu'r voltedd, maes magnetig yn dod yn ei ôl. Mae'r electromagnet yn dangos i ni mai cerrynt sy'n achosi'r maes magnetig. Felly mae'n diddorol meddwl pa mor fach gall y cerrynt i fod. A'r cerrynt lleia gallwn ni gael yw un electron, sef un gronyn o wefr, yn symud. A dyma beth sydd gyda ni i bob pwrpas. Mewn atom o hydrogen, so ni'n dychmygu mai hwn yw'r electron a hwn fan hyn yw'r proton, gwefr positif, gwefr negatif, a bydd yr electron yn mynd o gwmpas y proton, fel bydd fe'n neud mewn atom hydrogen. Mae'r cylch yn golygu bod yr electron yn symud, felly mae yna gerrynt yn gysylltiedig efo hwn, a felly mae yna faes magnetig. A dyn ni'n gallu meddwl wedyn am yr electron fel petaiau fel magnet bach, a bod y maes magnetig wedyn yn gwynebu i fyny. Gallwn ni hefyd feddwl am yr electron, nid yn unig ymwneud rownd y rownd, ond yn troi fel hyn. A mae hwnnw hefyd yn rhoi maes magnetig i'r electron. A mae hwnnw'n bwysig achos mae hwnna yn gallu cael ei ddefnyddio i wneud cyfrifiadur cwantwm. A bach o'r gwaith dyn ni'n wneud ydy edrych sut mae defnyddio electronau a protonau unigol mewn crisial o ddeimwnt mwyn creu'r unedau bach cwantwm yma. A beth sy'n ddiddorol gyda'r hain, os feddyliwn ni am y maes magnetig yma yn gysylltiedig â'r electron, os ni'n rhoi nhw at ei gilydd, maen nhw'n gallu sticio at ei gilydd fyna, gogledd, de, gogledd, jyst cael un magnet mawr, a wedyn maen nhw'n gwthio ei gilydd y ffordd arall, ond maen nhw'n bosib iddyn nhw i iste efo'i gilydd. A mae hwn yn rhywbeth sy'n gyffredin iawn, a chydig iawn o faes magnetig sy'n tu allan i hwn. Felly, beth sy'n digwydd mewn rhan fwyaf o elfennau yw bod yr electronau yn creu y pare bach yma, lle mae un yn mynd i fyny a un yn mynd i lawr, a mae'r rhain wedyn yn golygu bod yna ddim llawer o faes magnetig y tu allan. A mae haearn wedyn yn od oherwydd mae gen haearn ambell i electron, un electron sbar sydd ar maes magnetig, a felly haearn yw un o'r ychydig elfennau sydd â maes magnetig gyda fe trwy'r amser. Ni wedi gweld y maes magnetig sy'n gysylltiedig efo magnet, ond mae bosib wedyn i ddefnyddio'r magnetau
mawr yma mwyn dangos beth sy'n digwydd pan mae magnetau'n cysylltu â'i gilydd. Fel y ddau electron yn yr atom, a hefyd fel mae'r maes magnetig yr haul a'r ddeiar yn cydweithio. A mae allwn ni rhoi'r rhain mewn gwahanol ffyrdd. Nâi rhoi nhw fel maen nhw yn yr atom, gyda un yn gwynebu i fyny a un yn gwynebu i lawr. Felly dyle'r maes magnetig fynd o hwn i fyny, rownd wedyn a nôl lawr mewn i hwn. Felly nâi ofyn i Macsen i helpu fi gyda hwn i ddangos y maes magnetig, y ddau fagnet gyda'i gilydd. Felly dyma ni, ddau fagnet yn ei lle, un yn gwynebu lan, un yn gwynebu lawr. Max, ti'n barod? Ydw. Da iawn, felly ni fynd i weld y maes magnetig. A na fer, maes magnetig yn mynd lan, trwy'r hoelon, rownd y cylch a lawr i'r ochr arall. Arbrawf bach llwyddiannus.